Welcome, everyone, to Prime One Studios' Next Level Showcase 4. You are in for a very special showcase. Today's show will continue to have the amazing breadth and scope of the previous shows, as well as maintain the high expectations that you, our loyal fans, have always held for Prime One Studio products. However, while the last 3 showcases have featured a categorized sequential approach, this showcase will mix it up quite a bit. We'll be presenting reveals, reviews, and clips in a thrilling, random order to keep all of you viewers on your toes, to instill a sense of unpredictability, and to imbue it with an air of whimsy. Without further delay, here is Prime One Studios' Next Level Showcase 4. All throughout the DC multiverse, the name Darkseid inspires both awe and terror. He is the immortal lord and ruler of the hellish world Apocalypse. Darkseid is as imposing as he is dangerous. Nowhere is this more evident than in Zack Snyder's magnum opus, 2021's Justice League. In direct conflict with the illustrious DC pantheon, Darkseid stands defiantly over 41 inches on his scorched earth base. Darkseid is about to show the Earth the folly of their resistance to his rule. Prime One Studio has worked hard to present Darkseid at his most terrifying best, as Darkseid is one of the most powerful beings in the whole DC multiverse. Our experienced sculptors attempted to capture that ominous new god energy through his posture, attitude, and stance. Prime One Studio's skillful artists studied frame after frame of the Snyder Cut film to render this Darkseid statue with the proper and vulnerable texturing of his skin, the layered intricacies of his armor that features his Omega symbol, and the menacing proportions of his size. The studio's talented painters made sure to give this Darkseid statue lifelike depth by applying layer upon layer of the most accurate base coat, dry brushing, dark wash, and multiple finishes to complete his intimidating presence.
His indestructible armor has been painted in a dark metallic hue to reflect the darkness that envelops all who lay eyes upon him. As if he weren't intimidating enough, Prime One Studios' electronics wizards gave Darkseid's multiple swappable heads LED illuminated eyes. As you can see, this adds even more peril to his frightening gaze. Darkseid will come equipped with a right hand holding his war staff, for use not only in commanding his armies, but also for cracking the very earth beneath him. He will be offered with multiple swappable arms as well, for different poses and attitudes, depending on your choice of storytelling moments. Completing this masterwork is a base befitting of his godly stature. Prime One Studio has recreated the ground that cracked and crumbled at his feet upon his arrival. It features molten earth and realistic rock texturing surrounding it. Last but not least, adorning his pedestal is a fitting centerpiece, his Omega symbol, that once more signifies that Darkseid is, and always will be, the end. Now then, one of the most jaw-dropping things to come out of Zack Snyder's Justice League is another one of Batman's iconic vehicles, a unique character of its own and looking like a giant armored bat. This vehicle made its live-action film debut in the form of the tactical Leviathan, the Bat Tank. With clear shape language taken straight from Frank Miller's The Dark Knight Returns, this version of the Bat Tank presents an intimidating form factor. It's no coincidence that Zack Snyder's take on the Dark Knight detective borrows heavily from the seminal graphic novel. In Justice League, however, the Bat Tank is much, much larger than the treaded terror it's inspired by. With Batman and a couple of mutant gang members for scale, you can see how massive this thing is supposed to be. Prime One Studios' Bat Tank is quite the sight to behold. This statue features LED illumination to highlight its various intricate details. The sculpting team studied the film and reference model as much as physically possible to be able to replicate it in stunning 3D. And the painting team went through many different iterations to come up with the perfect black, the perfect finish, the perfect treatment to make the Bat-inspired behemoth look as real as possible. The Bat Tank looks pulled right out of the film in a sequence that was one of the last-minute additions to the Snyder Cut to make it as amazing as it became. And because Zack really wanted the Bat Tank in the film, we get to benefit from that decision. Featuring Batman standing atop his massive mechanical monster, the Bat Tank sits on a patch of film-inspired rubble-strewn road. Off to the side sits captured mutant gang troublemakers, who are sure to be regretting their life's decisions right now. One thing is for sure, no Batcave will be complete without this unbelievable Bat Tank statue.
少年は正しい死を求めて戦い、呪いの王は己の快不快のみを指針に生きる。相入れない信念を持ちながら一つの体を分け合う二人。その魂を克明に刻んだスタチューがついに完成しました。第1期の再放送も盛り上がるテレビアニメ「呪術廻戦」より虎杖悠仁と両面宿儺が登場です。両面宿儺の猛毒に耐えられる1000年生まれなかった逸材虎杖悠仁。天真爛漫な性格と卓越した身体能力を持つ彼を立体化するにあたり、私たちプライムワンスタジオが選んだのは静かな立ち姿です。無駄な力が抜けた自然体が銅に転じる瞬間を感じられるよう、微細な調整を繰り返しながらポージングを確立しました。担任の五条悟が用意した特注の制服もこだわりの仕上がり。ボリューム感のある赤いフードからクロップド丈のパンツ、東京都立呪術高等専門学校の校章を刻んだボタンまで、徹底的にディティールと質感を追求しています。制服の各部に施した数々のシワは、彼特有のしなやかな体つきを強調するためのもの。常人離れしたアクションの理由がここに表現されています。また本スタチューには宿儺が左手に権限した腕パーツをはじめ、クリアパーツの形定剣エフェクトや表情の異なる頭部パーツなど豊富な差し替えパーツが付属。間違った死を阻止するために戦い続ける虎杖のさまざまなシーンを演出することができます。呪術全盛の時代に幾多の呪術師をほふり、死後もなお現世を脅かす呪いの王、最強最悪の呪霊両面宿儺は聖徳領域の玉座に座る姿を捉えました。深く腰をかけ、肘掛けにもたれ、無造作に足を組む天上天下唯我独尊を体現する宿儺の象徴的なポーズです。こちらも虎杖同様にミリ単位の修正を重ね、最も不遜な態度を作り出しています。4本の腕も収まりそうなゆったりとした袖の着物、鱗を思わせる柄の帯、単色の襟巻きと足袋、かかと止め付きの草履。その尊大さとは裏腹にミニマルに徹した宿儺のコスチューム。情報量が少ないだけに高精細な彩色、造形を施しました。各部により異なる素材の質感、体の動きに連動する着物のシワ、微細なコントラストも見逃すことなく表現しています。邪悪な笑いを浮かべる頭部や表情の異なる腕パーツなど、各種差し替えパーツももちろん付属。あなたが思う宿儺の姿をお楽しみください。そして専用ベースも一切の妥協はありません。獣の頭骨が重なる玉座、足元に広がる真紅の池、彼の領域展開である福間水氏をイメージしたものです。虎杖を設置できる背面には呪術高専の校章も、スタチューの魅力を倍増させ、ディスプレイを盛り上げます。太古から続く戦いの中で開口を果たした少年と呪いの王、2人が持つ純度の高い信念を高い技術で立体化したスタチューです。呪術廻戦ファン、そしてキャラクターコンテンツを愛する方へ、虎杖悠仁と両面宿儺、その魂の形をお送りします。製品の最新情報はプライムワンスタジオ公式サイトと SNS で随時発信中です。
深海の闇をまとう大氷、轟き渡る怒りの方向、すべてを焼き尽くす放射熱線。怪獣という言葉を世界に広め、モンスターバースに君臨する怪獣王ゴジラ。時代を超越した存在として多くの人々を魅了し続けています。私たちプライムワンスタジオでは映画ゴジラ VS コングに登場する姿を立体化しており、2021年に発表した胸像もコレクターから喝采をもって迎えられました。そしてこれからご紹介する製品で表現したのはゴジラの巨体そのもの。比類なき恐怖、威厳、気高さを圧倒的なサイズに封じ込めた全身像です。ゴジラビッグスケール、どうぞご覧ください。数々のスタチューを手掛けるプライムワンスタジオですが、全ラインナップ中でも指折りの巨大サイズです。前傾姿勢をとり雄たけびを上げるゴジラ。その実在感あふれるマッシブなフォルムにスクリーンさながらの大迫力を感じていただけるでしょう。またスケールに比例して情報量も豊富です。堅牢な表皮は部位ごとにパターンを変更。頭部、首、胴、手足、尻尾のそれぞれに緻密なディティールと単色ながら味わい深いグラデーションで彩られています。大きく開かれた口腔にも妥協のない表現が。生々しく濡れた粘膜と下、むき出しの野生を宿す獰猛な牙、高次元の造形、塗装で与えられたリアリティに生命の脈動を感じていただけるはずです。さらにディスプレイを盛り上げるのが巨体に搭載した LED 発光ギミック。背びれ、口内、瞳が青白い光を帯び、ゴジラ最大の武器放射熱線が放たれる瞬間を臨場感たっぷりに再現することができます。また劇中のワンシーンを思わせるベースもこだわりの出来栄えです。乗り捨てられた車や飛散する瓦礫の精密な造形と不穏な空気を感じさせるモノトーンの塗装、かつて街と呼ばれていた場所、あるいは破壊という行為そのものが横たわっています。エイペックス社ならずとも畏怖の念を抱かずにいられないでしょう。圧巻のビッグスケールで登場した破壊神ゴジラ。モンスターバース最強の一角を占めるその勇姿を特撮ファン、そして全てのコレクターにお届けします。本製品の続報はプライムワンスタジオの公式サイトと SNS をチェック。予約開始時期やイベント展示など最新情報を随時配信します。The Japanese kanji for tokusatsu literally means special and effects. Tokusatsu is a Japanese genre of film that relies heavily on said special effects that began in the 1950s and have indeed blossomed into a global sensation with far-reaching impact.彼がこの星に現れたのは今から半世紀以上前のこと。人間を愛し怪獣に立ち向かう銀色に輝く勇士は今なお色あせることはありません。この5月、現代的な解釈とともに再び彼はやってきます。地球人からの敬意とスタチューメーカーとしての矜持を込め、プライムワンスタジオは新たな姿を立体化しました。新ウルトラマン、どうぞ心ゆくまでご覧ください。
成田徹氏の目指した本来の姿を描く。企画・脚本担当の庵野秀明氏が目指した新ウルトラマンの姿形は、初代ウルトラマンのデザイナー成田氏の理想を形にしたもの。その美しさを際立たせるために選んだポージングが、剛と柔を同時に感じさせるしなやかな立ち姿です。カラータイマーのない胸部、細身ながらバランスよくついた筋肉、滑らかな曲線が浮かび上がる背中。ウルトラマン史上最高クラスのミニマルデザインを全方位からお楽しみいただけます。わずかに口角を上げた穏やかな微笑みは、京都広隆寺の弥勒菩薩をモチーフにしたという欠かすことのできないアイコンの一つです。シンプルな造形なだけに重要なのはバランス。劇中の表情を獲得するためにコンマ1ミリの調整を繰り返しました。また繊細な色合いの両面には LED による発光ギミックを搭載。光の巨人にさらなる神秘性を与える幻想の輝きをご堪能ください。そしてウルトラマンの物語においてもう一人の主人公といえる存在が怪獣。本スタチューでは独特のアレンジが話題を呼ぶガボロの打ち倒された姿を特製のベースにレイアウトしました。切り飛ばされたヒレ、断末魔を上げたままの口、硬直したドリル状の尻尾、猛威を振るった巨体が動くことはもうないのでしょう。勝者と敗者、互いの称える性質が壮絶な戦いを無言のうちに伝えています。またベース正面にはリファインされたベータカプセルや作品タイトルを刻んだプレートが、作品世界への没入感を高める仕上がりです。原初にして最新の姿で再誕した光の巨人。プライムワンスタジオが誇る造形、塗装技術の粋を集め、いつまでも光を忘れないあなたへお送りします。In brightest day, in blackest night, no evil shall escape my sight. Let those who worships evil might beware my power, Green Lantern's light. The next three characters have definitely sworn to the oath you just heard me recite. The first is the greatest, most famous Green Lantern of them all, Hal Jordan. Prime One Studio brings to you a breathtaking verdant masterpiece of art and form. Hal Jordan flies through an asteroid field. His green power ring, energy swirling around him, partnered up with the Green Lantern of Sector 1014 Green Lantern badge. As the duly appointed Green Lantern of Sector 2814, Earthman Hal Jordan is cocky and just a bit arrogant, but with all the skills, courage, and willpower to back up all that bravado. And that's what you need
to weld a Green Lantern power ring, an indomitable force of will. And Hal has loads of it. Prime One Studios craftspeople have done quite a fine job with this bright and shiny DC superhero. Full of contrasting blacks, dark grays, and bright greens, this statue is an eye-popping spectacle. The interwoven sculptural aspects of Green Lantern's pose and power ring energy complement each other in a breathtaking space ballet that is a feast to the eyes. As Hal Jordan is imbued with Green Lantern energy, so imbued is this statue with LED illumination. Prime One Studio engineers have equipped this 1:3 scale masterpiece with LED functionality in GL's power ring, chest icon, power battery, and bass effects. Perfect in a dimly lit fan cave. Now, the second lantern I'd like to reveal to you also swore to the Green Lantern oath once, but he did not stick to it. In fact, he created his own. In blackest day, in brightest night, beware your fears made into light. Let those who try to stop what's right burn like my power, Sinestro's might. Hal Jordan's old mentor, Sinestro, was also known as the greatest Green Lantern at one point in time, until he grew wary of his perceived weaknesses of his old masters, the Guardians of the Universe. He struck out on his own and against the Green Lantern Corps, harnessed the power of fear, and created the Sinestro Corps. Flying through an asteroid field, Sinestro calls his vast reserves of power in a display of fearsome might. Every bit as resplendent as his green counterpart, Sinestro looks amazing in his black and gold uniform, surrounded by a fiery golden yellow energy. The more fear Sinestro can elicit, the stronger his power grows. And it looks like he's scaring the bejesus out of someone. And by Sinestro's side is one of the Sinestro Corps' more fear-inducing members, Tri-Eye. Tri-Eye has been known to inhabit the bottom of wells or springs. And when an unsuspecting passerby tries to take a drink, Tri-Eye attacks, and his three mouths rend flesh and bones so that no trace of the victim remains. Display these amazing lantern statues head-to-head by pre-ordering them as soon as they are ready. Stay tuned to the official website and sign up to get email notifications from Prime One Studio.
The incredibly ruthless and strategic leader of both the Predacons and the Darksiders, Megatron proves time and again that he is an indomitable nemesis. After absorbing the spark of the original Megatron, this Megatron, already possessed of a transmetal body, was thrown into a lava pit, where he acquired a larger, stronger dragon form. This form. Prime One Studio does it again. Let them play in the Transformers universe, and the studio consistently shows off their excellence and skill. I can only imagine how satisfying it is. A group of talented sculptors and painters whose strengths lie in realistic depictions of machinery and rendering a variety of materials, to be able to work on a character like a Transformers. What a thrilling playground. Megatron's dragon form is the perfect example of this. More formidable and powerful than his previous form, Megatron's new body can breathe fire and ice. Here, we see him burst forth from a scorching lava pit, fully prepared to deal maximum damage. Prime One Studios artists have really outdone themselves with every panel, gear, and joint they have sculpted into Megatron. I find it very gratifying as I look over the statue to be rewarded with such minute accuracy and intricate detail. From his devilish sneer and head-mounted prehensile tail, to his well-armored, talent-equipped feet, Megatron is a thing of brutal beauty. Prime One Studios painters have given Megatron a well-worn, battle-damaged look over his metallic rendering and realistic weathering. This Megatron Transmetals 2 will feature a strategic LED illumination to bring Megatron's character to life. Megatron displays his full breadth and width on top of this molten rock scene, with intense lava splashing with fiery intensity. And alas, poor Tarantula's a victim of his own undoing by crossing swords with an obviously overpowered Megatron. Stay tuned to the official website and sign up to get email notifications from Prime One Studio. Die-hard Prime One Studio fans are well aware that their very first statue license was Transformers. In fact, the first statue Prime One Studio ever produced was Megatron from the second Transformers film, Revenge of the Fallen. And while Prime One Studio has produced Megatron statues for every other Transformers film, they had yet to create one from the film that started it all, 2007's Transformers. That is until now. Prime One Studio continues that hallowed tradition to this day with a very much beloved and highly sought after version of Megatron, whose time has come due. Timelier still, a new Transformers film is set to debut in 2023's direct sequel to 2018's Transformers Bumblebee. Transformers: Rise of the Beasts. Buckle up and witness the latest jaw-dropping addition to the Transformers statue line.
10 years ago. Prime One Studio exploded onto the high-end collectible statue scene. Founded on the burning passion for the genre-bending Transformers franchise, Prime One Studio's inaugural character was none other than Megatron. Megatron, the ruthless and iron-fisted leader of the Decepticons, was in fact the first of them. Rising up from a lowly worker drone to become Cybertron's gladiatorial champion, he mentored a young Orion Pax, who, as Optimus Prime, would later use Megatron's teachings against the corrupted Decepticon leader. 10 years ago, a studio fueled by a passionate dream rocked the world of high-end statue collectibles to its core with their very first Megatron statue. 以前販売していたメガトロンはトランスフォーマーリベンジに登場します。左右非対称の腕と足にキャタピラがついているデザインが特徴的です。1作目で一度破壊されていることもあり、ダメージ表現も強めですね。This non-scale museum masterline statue shocked fans and collectors around the world. Never before had the statue community beheld a polystone product of intricate detailing and dizzying complexity. Not content with the staggering pantheon of Transformers statues they have already produced, Prime One Studio has set the stage to reveal one of the most highly anticipated, frequently requested Transformers statues from the blockbuster film series. And now, Prime One Studio reveals its latest masterpiece from the franchise that started it all. The Museum Masterline Transformers Megatron.今回のメガトロンは2007年の映画第1作目の登場シーンがモチーフとなっています。戦車風のリベンジ版とは違い、地球外から来た宇宙船を思わせる曲線的で洗練されたデザインが特徴的です。前回のベース部分はプライム1オリジナルのシンプルなデザインでしたが、今回のベースは劇中でメガトロンが冷凍保存されていた地下基地をジオラマに見立てたデザインになっています。さらにメガトロンに破壊されたジャズが横たわっていて、情報量が大幅に増しています。制作の過程としては、まず映画本編のキャプチャーを撮ったり、アートブックを調べたりしてメガトロンに関しての細かいキャラクター像や色構成を把握していきますね。ただし映画では場面によって照明や画面の色合いでキャラクターの色味も異なるんです。例えば1作目終盤の場面では夕日のオレンジ色がボディに反射したりして本来の色が分かりづらかったりします。さまざまな資料を読み解いてメガトロン本来の色味を朝食します。どんな戦いをしてどんなダメージを負ったのかをイメージしながら、切り傷、オイル汚れ、錆、足元に跳ねた泥汚れなどで劇中の印象に近づけていく作業です。10 years later, Prime One Studio continues its successful partnership with the Transformers franchise. The embodiment of the statement, "Be the change you want to see." Prime One Studio discovered that if they wanted to see a Megatron statue of incredible quality and impeccable craftsmanship, they would have to build it themselves.
And it is that level of commitment that is evident in today's artistic team.2011年公開のトランスフォーマーダークサイドムーン。実写映画3部作のフィナーレを飾ってこの作品からついにあのオートボットがラインナップに加わりました。首都ワシントンを駆ける白銀のオープンカー。追撃をかわしつつトランスフォームし、両手の銃でディセプティコン2体を同時にロックオン。お分かりですね。そう、高速の戦士サイドスワイプです。シボレー・コルベット・スティングレイ。彼のダークサイドムーンにおけるビークルモードは、この伝説的なアメリカ車の DNA を受け継いだコンバーチブルのコンセプトカー。過去と未来が溶け合うデザインの美しさは、ロボットモードでもそこかしこに感じられます。未来の名車が変形するオートボット。その魅力を十分に伝えるため、数々のトランスフォーマーをスタチュー化してきたプライムワンスタジオの技術を結集しました。劇中の印象的なシーンで使われた銃、滑るような高速移動を可能にする両手両足のホイール、サイドスワイプをサイドスワイプたらしめるすべての特徴を膨大な情報量を込めた造形で再現しています。表情豊かな全身のシルバーもご覧いただきたい点の一つ。丹念な塗装表現から生まれる金属の経年変化に彼の長い戦歴を感じていただけるでしょう。さらにディスプレイの楽しさが倍増するギミックも搭載しました。胸部のテールランプは内蔵 LED により発光。デラックス版にはブレードを構えた両腕が差し替えパーツとして付属しています。自由に組み合わせてあなただけのベストシーンを演出してください。ハイエンドな造形、塗装、ギミックを備えたサイドスワイプ。でも何か足りない気がする。そう思われた皆さん、どうぞご安心ください。オートボッツあるところにディセプティコンあり。監視部隊ドレッツよりクローバーとクランクケースも登場です。ハイウェイのカーチェイスから流れるように激しい紫外線へ、劇中屈指のバトルを演じたサイドスワイプ。その敵役を務めたのがドレッツたちです。今回はそのメンバー2名をバストでご用意しました。鈍く光る金属のドレッドヘアを持つクローバー、下顎から伸びた大きな牙を見せるクランクケース。それぞれのアイコニックなパーツはもちろん、複雑な曲線の組み合わせを作り込み、怪しく光る4つの目を LED で再現することで獰猛な表情を生み出しています。また頭部を支える専用ベースは両者共通。チームとしての統一感、またビークルモードが同じシボレー、サバーバンであることを表現しました。
生命を感じさせるメカニカルなディティールを各所に施していますので、全方位からじっくりお楽しみいただけます。待望のプライム1スタジオデビューを果たした映画ダークサイドムーンのサイドスワイプとドレッズ、オートボッツ派、ディセプティコン派、そして全てのトランスフォーマーファンへお送りします。プライム1スタジオは公式サイトと SNS を随時更新中。本製品の詳細をはじめ最新情報をぜひチェックしてください。No one knows who the fabled Númenórean sorcerer king was before he was corrupted by a ring of power, but all know that he became the most powerful of Lord Sauron's ringwraiths, the Witch King of Angmar. Prime 1 Studio has unveiled a majestic and spellbinding new statue in the form of Sauron's second-in-command. Here, we see the immortal Lord of the Nazgul at his most triumphant moment, having just alighted from his frightening fell beast, which now encompasses him. The Witch King ruled Angmar for almost 700 years after the last alliance of elves and men.
A brilliant tactician and strategist, he grew in power and ferocity during that time. Once Sauron took form again in the Third Age, the High Nazgul mobilized his master and commanded his forces. Now, Prime 1 Studios' skillful sculptors and painters have portrayed him at his most fearsome. From his distinctive spiked helm to his armored pauldrons, all the way to his flowing black robes. This magnificent statue is a testament to the Witch King's intimidating majesty. The incredible weathering and atmospheric effects applied to his armor, cloak, and weapons are truly impressive. Possessed of his trusty broadsword and signature flail, the Witch King is at that moment where he is about to smite Rohan's King Theoden on the blood-soaked Pelennor fields. His pose is one of triumph and determination, though little does he know of what is in store for him in the very near future. The Witch King's base is an expert melding of form and function, as he stands on an environmental pedestal themed to the war-torn Pelennor fields, featuring a broken staff, a Rohirrim flag, and an elven arrow, rimmed by walls themed to the architecture of Barad-dûr. Enveloping the pedestal with its leathery wing, massive bulk, and serpentine neck is the Witch King's ferocious fell beast, as differential to his rider as it is protective. The detail on this winged creature is mesmerizing. You can practically see each scale, each tooth, each horrifying claw. The work is exquisite. So, for all you Lord of the Rings fans out there, definitely stay tuned to all of the Prime 1 Studio social channels for the latest updates about the Witch King of Angmar. Another property that is near and dear to the heart of Prime 1 Studio is the Predator franchise. The Predator endures as one of film's most compelling characters. Malleable as a protagonist, antagonist, and everything in between. The Predator always promises to deliver non-stop action in thrilling set pieces. You will definitely need to make room in your display cases for even more Predator products to come from Prime 1 Studio. Prime 1 Studio exceeded your expectations with Jungle Hunter Predator. Now, let them exceed your expectations again with another hunter from a different type of jungle, a concrete jungle.プライム1スタジオはミュージアムマスターライン3分の1スケールジャングルハンタープレデターを発表しました。すぐに世界中のプレデターファンから多くの反響をいただき、さらなる製品ディティールのアップデートを重ねています。我々プライム1スタジオは世界中のプレデターファンが持つ熱い情熱や熱気に応えて、さらなるプレデター関連商品の製品化に取り組んでいきます。3 years after the theatrical release of Predator in 1987, the greatly anticipated Predator 2 was shown in theaters. Directed by Stephen Hopkins, the film details the way of life and behaviors of the hunter-predator. In highlighting the struggles of these extraterrestrial creatures, Predator 2 is not only a cult classic, but a massive step forward for the saga. 今回ミュージアムマスターラインプレデターに新たに加わるラインナップは3分の1スケールスタチューシティハンタープレデターです。
La construcción del proyecto comenzó con el modelado del personaje en pose T y con una malla en low poly, lo que nos ayuda a establecer las proporciones correctas y para poder compararlo con el Jungle Hunter en detalle. Luego tratamos de ser lo más precisos posibles, con una búsqueda exhaustiva de referencias, consultando libros, explorando la web y revisando la película cuadro por cuadro, para encontrar el ángulo correcto y para estar seguros de que todo se vea exactamente igual a la película. シティハンター特有のギラついたカッパーの輝きや金属の重み、渋さを重視して塗装に取り組みました。3分の1というビッグスケールなので、細部にこだわりつつも汚しの表現などはダイナミックな印象を与えられるようにアプローチしています。頭部、胴体にある独特な体表模様を徹底的に調べて再現しました。航空内の表現の生々しさを体験するため、ぜひ実物の口の中を覗き込んでみてほしいです。El diseño de la base y el suelo tienen distintos elementos del piso y paredes de la nave espacial con formas orgánicas distintas, muy al estilo depredador. 肩、胸、足、腰のアーマーなど、よく見ると素材感が異なるパーツが多種あるので、パーツごとに色の構成やウェザリング方法を変えるなどして単調な印象にならないように工夫を凝らしています。シティハンターといえばバイオマスク装着時の印象が強いので、バイオマスクのディティールとメタリック表現には特にこだわりを持って取り組みました。También hemos reproducido cada uno de los cráneos trofeo que pueden verse en la escena final y fuimos más allá, agregando más detalles y realismo a cada una de las calaveras, disfrutando mucho de esta parte del trabajo. Así como con los diseños de los pedestales para algunos de los cráneos, también tratamos de darles identidad y características relacionadas con la industria depredador. ビルの屋上から見下ろすシーン、精肉工場、ラストバトル。映画内で描かれた印象的なシーン再現を念頭に制作されています。血だらけのスカルトロフィーは背中に背負うことが可能で、生々しい光沢にすることで、まるで先ほどまで生きていたかのようなリアルさを醸し出しています。ガントレットは開閉が可能になっていて、表示モニターが点灯します。LED が内側だけでなく、閉めた時も光るのはプライムワンスタジオならではのギミックではないでしょうか。En esta ocasión buscamos integrar esta estatua a la estatua del Jungle Hunter, considerando la escala, manteniendo la armonía entre las poses y el diseño general y las proporciones de las bases para que puedan exhibirse juntas, interactuar y complementarse al mismo tiempo. This statue is truly an homage to the Predator. It's massive in size, but has all the intricate, movie-accurate details that any Predator fan would appreciate. Both the City Hunter and Jungle Hunter deserve to go into the hands of our beloved, passionate collectors. ミュージアムマスターライン3分の1スケールスタチューシティハンタープレデター。プレデターファンの皆様に必ず喜んでいただけるという自信を持って、プライムワンスタジオがお届けします。
クロスをまといコスモを燃やす女神アテナを守る少年たち、その激闘と友情を描いたセイントセイヤ。日本のみならず広く世界で愛される傑作バトルアニメより心優しきブロンズセイントアンドロメダ旬の登場です。盟友ドラゴンシリュウ、兄フェニックス1期に続き待望のプライム1スタジオデビューを果たしたアンドロメダ旬。女性と見まごうほどの美貌、争いを好まない優しい性格、そして内に秘めた強さは世代を超えて多くのファンから愛されています。この人気キャラクターの魅力を余すところなく表現したハイエンドスタチュー。それではじっくり見ていきましょう。まず一目で心奪われるのがダイナミックなポージング。左手のサークルチェーンで身を守り、右手のスクエアチェーンで牽制する攻防一体のネビュラチェーンを備えたアンドロメダ座のセイントならではのワンシーンを華麗な身のこなしとともに表現しています。もちろんクロス本体の造形・塗装についても妥協はありません。シュンがまとっているのはアテナの血で進化したブロンズクロスの最終形態。星座のモチーフとなった王女アンドロメダの気高さを滑らかな曲線と輝かしいメタリックピンクで再現しました。また各部に施された歴戦を物語る傷跡にもご注目を。どれだけ傷ついても立ち上がる真の強さを感じられるはずです。儚さ、凛々しさ、美しさ、少年特有のピュアネスをたたえた表情もご覧いただきましょう。口を結んだ通常顔、惜しい叫び顔、また EX 版には原作準拠の顔も付属。自由に差し替えてあなたがイメージするシーンをお楽しみください。ディスプレイの喜びをさらに増幅させる特製ベースもご用意しました。岩を砕いて広がるのは美しい螺旋を描くクリアパーツのアンドロメダ星雲。内蔵された LED ライトアップ機能がグラデーション塗装を照らし、数々の強敵を倒した必殺技の輝きを再現します。仲間に準ずる自己犠牲の精神、強大な敵に立ち向かう不屈の魂。2本の鎖を持つクロスとともにアンドロメダ旬のすべてを立体化したスタチューです。ライトアップを堪能する、シリュウや一騎と並べて名シーンを再現する。あなただけのディスプレイで熱いコスモを感じてください。When the Dinosaurs Ruled the Earth 2022年夏、恐竜たちの時代がもうすぐスクリーンに帰ってきます。スリリングな映像体験でまた私たちの心を支配するのでしょう。
これから皆様へお届けするのは、その最新作に連なる原点のワンシーン。以前の立体化でも話題を呼んだイスラヌブラル島のクライマックスを、よりコンパクトな飾りやすいサイズで表現しました。レガシーミュージアムコレクションジュラシックパークシリーズより暴君 T レックスの登場です。人間を狩るラプトルたちの前に突如として現れる巨大な影。今回立体化したのは壮絶な戦いを演じた物語終盤の姿です。小型ながらも俊敏な動きで襲いかかるラプトルを強者のオーラを漂わせ迎え撃つ T レックス。今なお多くのファンに語り継がれる第一作を飾った名場面です。闘争本能をむき出しにした鋭い眼光、歯向かうものすべてを肉塊に変える獰猛な牙、恐怖を与える地鳴りのような雄たけび。 T レックスの象徴である巨大な頭部をご覧いただければ、本製品のクオリティが伝わるのではないでしょうか。映画のロゴマークでおなじみの頭骨のフォルムを忠実に成形し、瞳、牙、口腔、体表のディテールと色彩を高精細に再現しました。たくましい胴部と尻尾、発達した後ろ足といった身体的特徴や生めかしさすら覚える傷跡も抜かりなし。造形・塗装技術を結集し、リアリティを追求しています。暴君が仁王立ちする特製ベースは、イスラヌブラル島西部に位置するビジターセンター。フロアに散乱する化石のかけらとベース側面のレリーフには、地層を思わせる重厚なウェザリングで悠久な時間を表しています。さらにエンディング間際に登場したタペストリーも布素材でご用意。勝利の霊のように巻きつく When the Dinosaurs Ruled the Earth。 劇中屈指の演出をお楽しみください。いかがでしたか？圧倒的な迫力で登場した T レックスの最新作。単体でも十分な存在感を感じていただけますが、プライムワンスタジオには他にもさまざまな恐竜たちが生息しています。例えばプライムコレクタブルフィギュアをご覧ください。ブルー、ブラキオサウルス、スピノサウルス、カルノタウルス。いずれもコンパクトかつリーズナブルながら、そのクオリティは本格的。お好きな恐竜も一緒にコレクションして、あなただけの恐竜時代を作ってくださいね。プライムワンスタジオ公式サイトと SNS ではさまざまな情報を随時発信しています。本製品の情報をいち早く知りたい方はぜひチェックしてください。
The world of video games dovetails perfectly into the world of high-end statues. Nowhere is that more evident than our breathtaking line of video game statues. Prime 1 Studio brings to life all the rich details, colors, textures, and action promised to you by your favorite video games. Sit back and prepare to be amazed by Prime 1 Studio's latest and greatest video game line.いや本当にあったんだなってそういう感じです。立体というか本当にありますからね、存在するから、やっぱりその迫力ってのはやっぱりすごいですね。ファイナルファンタジーってずっとファンタジーで剣と魔法っていうことでやってたんですけど、6ではそういう機械文明というかちょっと SF チックなものが入ったので、もともとアニメーションとかで SF とかあとイラストの方もSF の絵を結構描いていることがあったので、そういうちょっとメカ的なもの、ロボットとかそういう世界観が描けるなっていうのがあって、もう一つキラとやっぱりね女性の主人公ってあんまりなかったんで、それもちょっと初めての経験だったんで、そういう意味では、6って僕にとっては今までやってきた集大成みたいな感じはちょっと僕の個人的にはありましたね。世界観みたいのもこの全体で表してるから、ちょっと周りがジオラマ的というかちょっと映画的な感じになってますよね。僕の書いた時の記憶だと産業革命のイギリスのね、あの辺の機械文明というか石炭とかそういうのができた頃のイメージで、機関車とかね、そういう力強いそういう世界観みたいのをちょっと出せたら面白いのかなと思って、そういう意味ではかなり出てますね、これはね。僕の絵は平面で一つのね角度からしか描いてないって当たり前なんですけども、それを360度いろんな角度で見れるので、僕としては僕の描いた絵のその角度っていうのが最初なんですけども、下から見た感じとかも大きさが出るなっていう、自分がこの作品よりも目線が下に行くっていうのはあんま小さい雰囲気だとあんまないんですよね。この大きさだから下にこういて覗いて見えるっていうか、どの角度からでもいいんですけど、上からっていうよりはこの目線で見るとよりリアルに感じるなと思います。いやまず飾っておきたいですね人目のつくとこっていうか、あとそれと同時にしまっときたいっていう感じも2つ欲しいですねいやもう僕自身も本当に驚いた出来栄えですので、作品として成立しているので、成立というかもう完成されているので、そういう立体の彫刻の作品を見るっていう、まずそれがあると思うんですよね。それから細かいところをどんどん見ていくと、どんどんこのファイナルファンタジーの6の世界に入っていけるので、2つの要素があるんで、
架空の世界が現実になったみたいなそういう感じなんで、実際の本物を見ればそれはわかると思いますので、ぜひこれちょっと本物を手に入れてくださいっていう感じですね。Wow, Prime One Studio arrives at the ultimate chapter of Nathan Drake's epic saga with their ultimate premium master line, 1/4 scale Uncharted 4 Nathan Drake statue. Uncharted 4: A Thief's End was the best-selling game of the whole Uncharted series. And to celebrate this, the amazing artists at Prime One Studio have brought you an exhilarating piece to pull you into Nathan Drake's adventurous, treasure-hunting world. Nathan Drake began his life as a globe-trotting treasure seeker with his brother Sam. Together, as teenagers, they went after the treasure of Libertalia, which they finally found in this game. In this thrilling statue, Prime One Studio has actively posed an extremely adept Nathan Drake in the midst of an exciting adventure. Nathan hangs off a wooden beam, supporting a long-dead crewmate of the famed Henry Avery. He aims his trusty sidearm at an unknown combatant who is sure to lose the encounter. Just look at the variety of textures and materials in the statue, and you will realize the importance the source material played in the creation of the statue. The world of Uncharted is nothing if not dense with detail, grit, and atmosphere. And the skillful artisans at Prime One Studio took full advantage of this when creating this magnificent figure. The weathering, the dirt, and the grime all come alive with the lifelike rendering of the painting masters. Nathan Drake's base is a Libertalia New Devon-themed environment, complete with an overgrown jungle, ancient masonry, and incarcerated pirate corpse. Different versions of Nathan will come equipped with different swappable features, and Prime One Studio is sure that you will find a version to suit your tastes. Be sure to subscribe to all Prime One Studio social media channels to stay one step ahead of the competition. Hey everyone, Tyler Kirkham here. This right here is the beautiful Deathstroke statue from Prime One Studios.
It's incredible. The detail is insane. They designed this statue based off of the work from me and Tony Daniel on the Deathstroke series for DC Comics. They nailed the design perfectly, from the elements of the costume, the mask, the scarf, like just the whole thing. And we were just thrilled to see it come to life in this scale. And I was lucky enough to get one for my own office. So, but anyways, I hope you guys love it as much as I do. And thanks, Prime One. Appreciate it. The boy who lived under the stairs at number 4 Privet Drive captured everyone's hearts again when he appeared in the blockbuster film Harry Potter and the Sorcerer's Stone. Prime One Studio is extremely proud to finally bring you our first foray into the Wizarding world with these wonderful, nostalgic statues. As impressive as DC Comics' pantheon of heroes is, their stable of master artists is even more spectacular. It is Prime One Studio's distinct pleasure to be able to tap into that talented pool of illustrators time and again. Therefore, Prime One Studio is proud to be able to announce one of their newest collaborations with another renowned DC artist. Let's all give a warm welcome to Prime One Studio's newest collaboration, Dan Mora. Hola, ¿cómo están? Mi nombre es Daniel Mora y ahora les quería comentar un poco sobre cómo fue mi colaboración con Prime One Studio para la creación de la estatua de Batman The Future State. Bueno, hace como un año que estoy trabajando con ellos para hacer diseños para algunas estatuas, entre ellas está la de Batman The Future State.
la cual, bueno, me emocionó mucho que me preguntaran, ¿verdad? Que quisieran hacer una estatua basada en mi diseño para el cómic. Y bueno, desde el principio la colaboración fue bastante fácil, fue muy llevadera, mucha retroalimentación, aprendí mucho de cómo es que se trabaja esa parte, ¿verdad? Y la verdad quedé muy contento con la colaboración. Y bueno, espero que les guste la estatua. Creo que Prime Studio hizo un gran trabajo con los detalles de la figura, con el cinturón, con todo en general, con el robot, con la postura. Y bueno, es impresionante ver un dibujo ver cómo la idea como que renace, digamos, en un concepto ya 3D, ¿verdad? Entonces espero que les guste. Batman is dead. Bruce Wayne is dead. And in one of the possible futures of the DC universe, a future state has risen in Gotham City. In place of the Bat family brand of justice, the magistrate and his peacekeepers have taken control of Bruce Wayne's beloved city. To combat this authoritarian threat to freedom, Bruce has adopted a different persona, the Dark Detective. In this fantastic new statue from Prime One Studio, the Dark Detective is in the thrilling midst of beating down a peacekeeper robot as he is surrounded by attack drones. Dan Mora has designed a no-nonsense, combat-ready Batman. Instead of the single-piece costume we're used to, the Dark Detective dons a more tactical suit with ballistic weave undergarments, punctuated by conspicuous plated armor all over his body. Still rocking the utility belt, Batman has equipped it with a heavier, thicker bat rope with multiple pouches that no doubt contain effective countermeasures. And in place of a conspicuously absent cape, the Dark Detective wears a tough-looking coat, equipped with armored pauldrons. Look at this statue repeatedly, and you'll notice the craftsmanship of Prime One Studios artists, not only in the clever sculpting of each inch of this captivating scene, but also how well the different textures and materials are recreated for your enjoyment. And because the Dark Detective is a force to be reckoned with, Prime One Studio painters have painstakingly recreated fictional realism with how this piece is weathered, with battle damage and careful application of multiple layers of shading. The base is equally as enthralling. In Dan Mora's concept, the Dark Detective stands poised on a complete environment themed for action, which is a Gotham City street, firmly planted in the future, with technological debris, attack drones, and a downed robotic combatant, which would be expressing regret if it could. The Dark Detective will come in different versions, not only with multiple swappable heads, there will also be an option for you to remove his coat if you choose the right version. Stay tuned to all the Prime One Studio social channels for the latest updates about the Dark Detective.
一人はすべての生き物が楽に生きられる世界を作るために、もう一人はすべての人類を根絶やしにするために。これから登場するのは、願いを叶える全知全能の力を求め、500年に一度の戦いへ身を投じた少年たちです。大人気テレビアニメ「シャーマンキング」より、浅からぬ因縁を持つ2人のシャーマン、朝倉陽とハオをどうぞ。なんとかなるが口癖の朝倉陽、自他ともに認める緩い性格、そして大きな優しさを持つ少年ですが、今回立体化したのは戦いの場で見せる精悍な姿。大地に足を踏ん張り、まっすぐ前を見据える。このポージングを思春期ならではの細くしなやかな体で成立させました。オレンジのヘッドフォン、熊の爪の首飾り、左ももの位牌、右手の春雨と左手の二つ御霊の剣をはじめ、あらゆるディテールも作り込まれています。背中の踏ん張り温泉が目を引くコスチュームもシンプルながら丁寧な仕上がり。見る角度、光の種類により見せる豊かな表情をお楽しみください。そして陽に勝るとも劣らない存在感を見せているのが、600年前の侍にして陽の持ち霊阿弥陀丸。白から白銀に変わるグラデーションが美しい髪、メタリックな輝きをたたえる羽織や着物、構図の妙を味わえる抜刀のポージング、先人の矜持をスタチューに込めるため、造形・塗装技術の粋を集めています。その鋭い眼差しをご覧いただければ、きっとお分かりいただけるでしょう。また、クリアパーツの人玉やエフェクト、家紋があしらわれた特製ベースもデザインの構成要素として機能し、ディスプレイにより一層の深みを与えています。ちっちゃいなの口癖が表すように、他の追随を許さない浮力を誇るハオ。今回彼を制作するにあたって熟考したのも、圧倒的な力をいかに表現するかでした。そして生まれたのが豪華に佇み、美しい顔に邪悪な笑みを浮かべるこの姿。優雅に揺れる長い髪とマント、高速具を思わせるベルトがついたパンツ、魂を無造作にわしづかみする右手。すべてのパーツが調和することで歯をたらしめています。微妙な彩色表現を施したクリアパーツの激しい炎も、単なる演出の域にとどまらない大切な要素の一つ。悠久の時を超えてもなお、彼の奥底で燃え盛る人類に対する敵意のメタファーと言ってもよいでしょう。この炎とともにハオを手のひらに乗せているのが、魂すら焼き尽くすスピリット・オブ・ファイヤー。滑らかな質感を持つ赤い体躯、鮮やかな黄色が目を引く左右の角、魂を我が物にする鋭い爪先。かつてパッチ族から奪い取った持ち霊の威厳に満ちた姿を忠実に立体化しました。ベースに刻まれた五芒星もファンにはたまらないアクセント。そこには善悪の彼岸を超えた精霊の姿があります。神羅万象を司る星の王シャーマンキングの座をめぐる戦いで開校した陽とハオ、それぞれの信念を形にした至高のスタチュー。ぜひあなたのコレクションにどうぞ。プライムワンスタジオでは公式サイトと SNS を随時更新中。気になる続報もこちらでチェックしてくださいね。While anime started in Japan, it's no surprise that it's taken the world by storm. Fast-paced, dynamic, and colorful, anime continues to reinvent itself to stay fresh and compelling. Prime One Studio keeps pace with developments in the anime world as it strives to bring you the most exciting characters from the most popular stories. If you're a huge anime fan, you're not going to want to blink.「進撃の巨人」。全世界累計発行部数は1億部を突破し、2013年にはテレビアニメ化。個性あふれる数多くのキャラクターたちと
見る者に希望と絶望を突きつける大胆なシナリオによって世界を魅了する進撃の巨人。キャラクターの所作に込められた一つ一つのドラマと縦横無尽に展開する大迫力のアクション、それらを立体化すべく今回プライムワンスタジオは動き出しました。画面の世界からそのまま取り出してきたような、それでいて立体物としてのリアルな質感を兼ね備えたスタチューを目指しました。特にエレンたち3人は躍動感が強調できるように跳躍して空を飛ぶダイナミックなポージングを選んでいます。立体起動装置は作中でエレンたちが命を預けている重要な兵器ですので、機械として現実性を持たせられるように細かな部品や塗装にこだわっています。種類ごとにメタリック粒子を使い分けて塗り込んで、ウェザリングを丁寧に施すことで兵器としての説得力が出るよう工夫しました。腰から伸びるガス供給用の管は実際にゴム製のチューブを使用して作成しました。作中と同様に剣のグリップとガスボンベにしっかりとつながっていて、立体起動装置の機構を忠実に再現しています。プライム1では過去にも複数のキャラクターが並んでいたり、原作の舞台を忠実に再現したスタチューを制作してきたんですが、このスタチューはその両方の要素をしっかり楽しめる構成になっています。ベースで建物が崩れているんですが、これも素材ごとに質感の違いを出しています。石材は数種類の道具でそれぞれスパッタリングを施して表面のランダムな模様を作り込んだり、屋根の瓦にまばらな色を重ねて年月を経た重みを再現しました。特に背景の硬質化した巨人のエレンは壁内の建物とは違う異質なものに見えるよう、シャドウの表現を微妙に変えています。主人公3人を立体化させていただくにあたって、日本をはじめとする全世界の進撃の巨人ファンの皆様に納得いただけるクオリティを目指しました。進撃の巨人の魅力や要素、プライムワンスタジオのこだわりである質感表現の技術を最大限に詰め込んだ製品です。エレン、ミカサ、アルミン、過酷な未来を前にしてなおも強く輝く彼らの命と物語をスタチューの姿にかたどりました。これまで巨大なモチーフを数多く立体化してきたキャリアを生かし、躍動感とドラマを造形に詰め込んだアルティメットプレミアムマスターライン進撃の巨人。プライムワンスタジオからファン必見のコレクターズアイテムをお届けします。Prime One Studios' newest PVC statue line, Prisma Wing, captured audiences' excitement and imagination when we revealed it at the last showcase. And recently, the studio premiered their all Prisma Wing feature, Prisma TV. Look forward to even more reveals
from the mind-boggling, expansive, and colorful anime line. Oh, hey! Hello to all our viewers around the world. My name is Prism, the navigator of Prism Wing. Nice to meet you. ここからは日本語で失礼しますね。プライムワンスタジオが送る全く新しいフィギュアブランドプリズマウィング。今年1月にプリズマ TV という番組を配信し、世界中多くの方々からたくさんの反響をいただきました。ご視聴くださった皆様、ありがとうございます。そんなプリズマ TV、早速4月28日日本時間夜9時からプライムワンスタジオ YouTube チャンネルにて配信が決定しました。今日が24日だからもうすぐですね。私プリズムも頑張って皆様にフィギュアの魅力を伝えていきたいと思っていますので、ご覧いただけたらとっても嬉しいです。それでは4月28日日本時間夜9時にお会いしましょう。引き続きネクストレベルショーケース4をお楽しみください。またね。Stanley Lau, known as Art Germ in the comic book world, is a master digital artist and prolific designer. Prime One Studio continues to collaborate with Stanley due to his consistent demand as a top creator. Stanley Lau returns today to talk about his work on yet another alluring character from comics. Hello everyone, my name is Stanley Lau, people know me as Art Germ. I'm the co-founder and creative director of Imagine Friends Studio Singapore. Nice to be here once again. The range of my work encompasses many different media across many different media outlets. And this time around, I'm extremely excited to have another collaboration with Prime One Studio.
Prime Studio and I would like to reveal a brand new Vampirella statue. Isn't it beautiful? The skilled artist at Prime 1 referenced my cover art for Vampirella and brought it to life. My cover did not feature a lounge, but this is the part that Prime Studio added really well. I suppose from the cover, it's possible that she's in a sitting position. And all these added touches to help complete the environment are great additions. This is a statue that looks good from every angle, I have to say. And all these textures of the material make this polyresin statue look like it was made from that particular material. There it is, my Vampirella statue produced by Prime Studio. I love how it turned out and hope that you will consider getting one for yourself. Hot from the pages of Dynamite's thrilling monthly comic, Vampirella comes to you from the fantastic mind of Stanley Lau and the impressive artistry of Prime 1 Studio. Based on Vampirella number 6's famous art germ cover, Prime 1 Studio's Vampirella statue carries on with the theme of Vampy unwinding by herself on a finely appointed chaise adorned with the familiars and accessories of her world. Prime 1 Studio took the kernel of art germ's cover and expanded on the theme to present a full-bodied Vampirella, complete with furniture and environment. It's easy to see that Studio's sculptures were inspired by Stanley's art. By the intricate delicateness of each of her hair strands, it's stunning in its layered complexity. For instance, her face is textured with small, sublime pores and translucent skin. Being a creature of supernatural origins, she always looks like she's glowing, and Prime 1 Studio captures this perfectly. They've also captured Vampirella's intense, hypnotic stare as well. Her look, a mix of invitation and subtle warning, sums up how dangerously desirable she is. While Vampirella fights on the side of good, she still needs blood to survive, and Prime 1 Studio's painters have represented that well. They've also rendered what little clothing she has on, very true to its natural material. You can see each precise stitch, every wrinkle, and a slight leather texture when you look very closely. And look closely, you will. The chaise that Vampirella lounges on supports her relaxed demeanor very well. It features quilted leather, fine wooden carvings, and a large textured throw blanket. A goblet of spilled blood adorns the blanket, while a small rising colony of bats balances her out very well. Encircling Vampirella's fine leather boots are some venomous snakes slithering between a dozen or so human skulls. Vampirella will make a sexy addition to your fan cave when it finally comes out for pre-order. To hear more about Vampy, stay tuned to all Prime 1 Studio social channels for the latest updates. Hey, hello again. You thought I was finished, but not quite. Hey, do you remember the last time I told you that I was working on a project with Prime 1? Well, now I can finally reveal the completed statue. And I proudly present to you Prime 1 Studio and Stanley Lau's collaborations, the cyberpunk Harley Quinn. When Prime Studio said that they wanted a unique concept from me, I gave them a few ideas. And then we both agreed that cyberpunk was the next big thing. So I got to working on the design with their input.
and we ended up with a design that we both really like. Harley has a great relationship with duality. It informs her visual representation in every medium she's presented. And in this new world we are creating, Harley not only shows her duality with her colors, but also with the elements of the machinery and humanity. In this world, everyone is augmented with cybernetics. So it only makes sense that one half of Harley's appendages were cyborg, and the other half was human. Have a very distinct style for faces. I'm happy that the talented artists at Prime One really captured that in this statue. They dialed in her edgy Harley attitude. We also wanted to show and update her choice of clothing, and I thought that she should have an impressive style in this cyberpunk future, and Prime One Studio really did a great job bringing that to life. I hope you have enjoyed this surprise review. Be sure to look out for this statue and Vampirella one as well, and order them both as soon as you can. DC Comics remains Prime One Studios' most prolific line of statues. The DC Universe offers a deep and diverse well of characters that is hard to beat. Throughout the showcase, we'll reveal many other DC Comics statues amongst all the other properties we'll present. Stay in your seats, because you never know what will come next, but you can't expect it to be a good one. With that in mind, let's all see what's new in the DC Universe of Prime One Studio. In the DC multiverse-spanning epic Dark Knight's Metal, we all found out that not only was there a dark version of the DC multiverse, but that a malevolent force was gathering all evil, corrupted versions of Batman from each universe into a perverted and frightening version of the Justice League, the Dark Knights. Their goal, to help the Bat God Barbados plunge the DC multiverse into permanent darkness. And if you've ever wondered what an evil Batman would look like if he turned into Superman's arch nemesis Doomsday, wonder no more. Prime One Studio proudly presents this terrifying take on the Caped Crusader, the Batman of Earth -1, the Devastator.
On Earth 1, Batman was losing his fight with a murderous Superman. Seeing no way out, Batman infected himself with the Doomsday virus and turned into the Bone-Face Destroyer. Prime 1 Studios artisans really pulled out all the stops with this statue. Just look at it. It is as massive as it is complex. This is not just a simple Doomsday clone. This is Doomsday with the super intelligence, martial arts mastery, and guile of Batman, combined with the super speed, super strength, and durability of Doomsday. And since the Devastator was born out of Bruce Wayne infecting himself with the Doomsday virus, you can see this hulking monstrosity explode out of Batman's uniform as it rips his posable fabric cape to shreds. You'll be able to appreciate all the work the Prime 1 studio artists put into this statue as you look over and admire every protrusion of bone, the scrap of fabric, and inch of wrinkled skin this abomination has to offer. His base is a wonder of rocky, alien outcroppings of bone and stone, set into a craggy, weathered gargoyle built out of masonry. And nestled between his feet is the kryptonite spear that proved useless against a marauding man of steel. But that's not all. Accompanying this brutish behemoth is the Bruce Wayne of Earth -1 at the pivotal moments of his battle with a killer Superman. In one version, Batman is clutching the kryptonite spear he thinks will be enough to take down Superman. Swap out a few parts, and in another version, Batman, having infected himself with a modified version of the Doomsday virus, transforms into the Devastator, his last-ditch effort to take Superman down. This is the Dark Knight's metal statue set to go after. A veritable centerpiece for your expanding Dark Knights collection, to be sure. Why not help Barbados spread darkness over the whole DC multiverse and prepare for pre-order? Stay tuned to the official website and sign up to get email notifications from Prime 1 Studio. Jorge Jimenez has been collaborating with Prime 1 Studio for some time now. And through that collaboration, each of his concepts have been more breathtaking than the last. Today, Jorge is back doing what he is clearly a master of. It's only fitting that he should introduce the next reveal in our line of DC Comics statues. ¿Qué pasa, gente? ¿Cómo estamos? Soy Jorge Jiménez, dibujante de DC Comics, de la Liga de la Justicia, de Superman y de Batman, y quería deciros que aquí estoy otra vez para presentar la próxima estatua con Prime 1 Studio.
Bueno, pues en este caso se trata de Joker otra vez. Pero esta vez es un Joker muy peculiar, ya que va con el traje de Batman. Y no un traje cualquiera, sino el traje de un futuro utópico en el que Gotham era luminosa y feliz. Pero nunca son las cosas como parecen, las cosas se tuercen. Entonces Batman y Joker tuvieron una pelea, una batalla súper épica en la guerra del Joker. Y para mí este traje, este diseño es algo muy especial, que disfruté mucho haciéndolo. Por lo tanto, no puedo esperar para que lo veáis. Bueno, la cosa es que acabo de ver la estatua, el resultado final, con el color. Es que está increíble, es que otra vez lo han vuelto a hacer. Resulta que cada detalle es como yo lo diseñé, pero mejor. O sea, llevado al realismo que siempre Prime One suele dar a sus estatuas. ¿Qué queréis que os diga? A nivel estético, a nivel de anatomía estilizada, a nivel de rasgos faciales de Joker, cómo recrean un poco mi estilo cartoon realista y lo llevan a un límite en el que ya cobra vida. Todo. Pero es que luego el trabajo de color es impecable. El metálico de la armadura, el humo, el efecto de la destrucción que esto tuvo en la guerra del Joker. Sinceramente, si ya lo hicieron bien con Punchline y en el Joker anterior, esta vez es increíble. Pero bueno, no os quito más tiempo. Ya me diréis. Jorge Jimenez has more than proven his skills in the comic book arena with his run in the Batman comics. His dynamic, manga-inspired style continues to delight and amaze his fans. And to continue Prime One Studios' incredible collaborative partnership with Jorge, they are releasing the next irresistible statue in Jorge's line, the Joker in Batsuit. Appearing in Batman 99, the Joker has further violated both Batman's property and psyche by committing yet another unimaginable act of perversion. The Joker has reanimated Alfred's dead body and steals the future Batsuit that Alfred made for Batman. A future when Batman would be ready to be a brighter symbol of Gotham. However, that bright future is in peril, as the Joker has taken Batman's future suit and despoiled it with his own take on the Caped Crusader's costume. The talented artists at Prime One Studio have delivered another comic-accurate masterpiece. The Joker is at his most colorful in his future bat suit, replete with bright blues, an eye-catching purple cape, and as his malicious tweaking of the bat suit shows, the bright red smile over the bat symbol and his trademark ha-ha-has all over the place. The Joker poses with a couple of batarangs he has also corrupted for his own use. Are they Jokerangs now? And as you can see, he is standing on another of Bruce Wayne's nightmare scenarios, a completely trashed and totaled Batmobile. The Joker's malevolent sneer comes in a couple of different versions. He can either be wearing a full helmet, a half-destroyed helmet, or a fully exposed face. Either way, you better beat Batman to the literal punch and pre-order this impressive statue as soon as you can, or Batman is liable to make him disappear. Stay tuned to the official website and sign up to get email notifications from Prime One Studio. Una cosa más que se me había olvidado. Ya os dije que iba a estar trabajando un tiempo con esta gente de Prime One Studio. Así que después de la estatua de Joker con el traje de Batman, se nos viene la siguiente. Que es Batman con el traje robótico del futuro que utilizamos en el arco de la Liga de la Justicia de la sexta dimensión. Ya sabéis, que es súper espectacular, es enorme. Estuvo luchando contra los miembros de la Liga de la Justicia y hasta ahí puedo leer. Pero, ya sabéis, se va a liar muy gorda.
Known as Biohazard in Japan, the Resident Evil franchise has been thrilling survival horror video game fans for decades. In Resident Evil 3, Jill Valentine is in a race against time to find a vaccine for the T-virus and to escape the destruction of Raccoon City through a missile strike by the US government. Prime One Studio creates a thrilling homage to Jill's mission with their newest addition to the Resident Evil series of statues. The 1/4 scale, ultimate premium master line, Resident Evil, Jill Valentine, and Nemesis. In this awesome and gritty statue, Jill Valentine is in mortal peril, pursued by the Umbrella Corporation's premier bioweapon, Nemesis. Prime One Studio sculptors have captured the tense atmosphere and ominous danger of Resident Evil. Jill's seemingly simple outfit is rendered in stunning textural sculpting and intricate detailing. Likewise, Nemesis comes to frightening life in this rendition of the Pursuer, as it is also called. Nemesis's face is revolting and raw. Wrapped in stretched cloth scraps barely passable as clothing, the Pursuer also features an exposed mechanical heart on the outside of its chest, an iconic trait of this fearsome monster. Using the game as solid inspiration, Prime One Studio painters have pushed the envelope on this amazing piece's paint job. They have successfully balanced realism and artistic interpretation to bring about the most compelling visual and environmental effects. The mood of the statue is dictated by the weathering, shading, and highlighting of the piece. Different versions of Jill Valentine and Nemesis will feature many unique and swappable accessories. You will be able to see Nemesis carry the signature rocket launcher or produce a disgusting tentacle out of his hands. Cooler still, another version will feature an infected hound ready to pounce on an unsuspecting Jill. Jill runs down her set of stairs just barely out of reach of an infected zombie. All this while Nemesis bears down on her on his own set of stairs while Raccoon City debris surrounds the area. Do yourself a favor and stay tuned to all the Prime One Studio social channels for the latest updates about Resident Evil 3, Jill Valentine, and Nemesis.2021年、全世界が見守る中、ゆっくり幕を下ろした少年の物語。同じ時代を過ごした子どもたちは大人になり、それぞれの目指す場所へ旅立っていきました。四半世紀のすべてが神話として昇華されたのです。しかし、完結してなお忘れられない面影があります。綾波レイ、そして四季並みアスカラングレイ。2019年夏のワンフェスでも注目を集めたエヴァンゲリオン新劇場版のヒロインたちを心ゆくまでご覧ください。フェイスラインに沿う青いショートボブ、吸い込まれるような赤い瞳。第一の少女綾波レイといえばこの青と赤を思い出す方も多いはず。このスタチューでもアイコニックな特徴として髪の流れを感じさせる繊細な造形、キャッチライトが光る赤のグラデーション塗装で
劇中イメージを損なうことなく表現しています。そして綾波をチルドレンとらしめるのが体に吸い付く純白のプラグスーツ。艶やかな光沢をたたえた白には淡いパープルの影が落とされ、より立体的に見える工夫が施されています。各部のメカニカルなディテールも細部まで構築。オレンジやグリーンのビタミンカラーとともに全体のアクセントになっています。金髪のロングと青い瞳を持つのが第2の少女こと四季並アスカ・ラングレー。数々のスタチューを手掛けてきたプライムワンスタジオの造形・彩色技術により、ロングヘアが柔らかに広がる瞬間や透明感あふれる青を生み出しました。もちろんプラグスーツも万全の仕上がりです。彼女の勝ち気な性格を象徴するような赤は光の角度により様々な表情に。また赤、オレンジ、ブルー、グリーンといった各色の狭間を走る墨入れも見どころの一つ。一つ一つのディテールを引き立て、スーツの情報量を倍増させました。その精巧な仕事をぜひ間近でご堪能ください。そして2人が座る台座はエントリープラグ内のインテリア。有機的なフォルム、メカニカルなディテール、各部の質感。もはや台座の域を超え、彼女たちと共に主役を担っています。胸元に手をやり、体を預ける綾波。髪をかき上げ、膝を立てるアスカ。それぞれの愛機の姿すら浮かび上がりそうです。神話のミューズとして語り継がれる2人のヒロイン。その美しさ、内に秘めた思いを最高峰の技術でお送りします。Jason Fabok's name is synonymous with Batman. Indeed, his recent take on the Dark Knight detective is definitive, gritty, and unique. Prime One Studios' collaborative relationship with Jason is as healthy as ever. And as you'll see, it has borne fruit once more in the next amazing statue by Jason Fabok. Let's dive right in. Hi everyone, my name is Jason Fabok. I'm a comic book artist who's worked for DC Comics over the last 12 years of my career, and I've had opportunities to draw some of the biggest and best comic book characters at DC. Characters that I've loved since I was a kid, like Superman and Batman and Wonder Woman and The Flash and Swamp Thing, and villains like the Joker and Mr. Freeze and Darkseid. And one villain I've always really liked and always loved to get an opportunity to draw is the Penguin. And a few years ago, Prime One Studio came to me and asked me if I wanted to collaborate on a penguin statue. And this presented a really unique opportunity.
because it's a character that I think many of us love, but we haven't seen a lot of statues and merchandise and stuff revolving around the penguin. And so originally the idea was, let's just do a cool penguin statue, but it started to morph into something else. And so now not only are you getting a statue of the penguin in all of his glory, but we also have a full Batman statue in there as well. And it's going to be something that when it's on your shelf, it's going to have a lot of presence. It's big, it's huge. The other really neat thing about this statue is the customization. We really wanted to offer the collector the ability to customize the way he wanted the penguin to look. So we have different arms and different heads, and tried to cover different eras with this penguin, and so that you could choose a more modern look or an older look, or something that's reminiscent from film and TV and stuff like that, because the penguin's had so many different looks over the years. And with Batman, it was just, let's just get a really cool Batman pose, him standing over top of Penguin and looking down at him. It's a statue I'm really proud of. I think it turned out just incredibly well. The detail on the jacket and everything is just really cool. So we're really excited to show this off. We teased it a couple showcases ago and people have been asking about it. So today you get your first look at it. I hope you guys enjoy it, and I hope you enjoy the rest of the showcase. Bye. From the mind and talented hands of premier DC Comics artist Jason Fabok comes Batman and the Penguin. Everyone knows that Batman has the most colorful and most prolific rogues gallery out of any superhero out there. And among the top 3, Gotham City business mogul and crime boss Oswald Cobblepot is a constant thorn in Batman's side. The talented sculptors and painters at Prime One Studio enjoyed bringing Jason Fabok's latest statue to astonishing life. They have imbued it with as many real-world textures and as much realistic detailing as they could. Here we see Batman atop a tall Gothic edifice, probably overlooking his beloved Gotham City. He's ready to swoop into action as the Penguin, flanked by his flightless minions, is down below, unaware of the world of hurt that Batman is about to introduce him to. Batman's pose is taut and athletic. His muscles are clearly defined and his intent is clear. Pour over this half of the statue, and you will be treated to a multitude of textures and details that Prime One Studio has deemed to pack into it. Look at the leather-like texture of his cowl, the pores on his face amidst his focused scowl. His costume has been appointed with piping, wrinkles, and shading to bring forth the awesome caricature of Batman's iconic uniform. In that posable leather cape, wow. Spend some time posing it to your heart's desire to bring out the most dramatic action that you can. Batman's base is a medley of realistic building materials that make sense in this environment. Concrete, rebar, metal piping, and snow all come together to bring you into the world of Gotham. Look even closer for some cool bat-themed Easter eggs. The Penguin himself looks ready for a night out on the town. Decked out in his top hat, fur-lined leather coat, and one of the many umbrellas in his arsenal, Mr. Cobblepot looks like a man at the top of his game. Prime One Studio has gone to great lengths to make sure the Penguin is dressed to the nines by lining his coat with fur and making everything else in his ensemble look like how it should feel. The thing about the Penguin is that you almost never see him dressed down. He looks fantastic in his bow tie, waistcoat, and gold accoutrements.
Surrounded by his blatant display of wealth, the penguin looks sharp on his own rooftop base, adorned with a light dusting of snow, which is telling of which season these famous Gothamites are in. And while they may be impressive on their own display separately, this statue comes into its own when displayed together. Both Batman and the Penguin will come with a number of swappable accessories to enhance your storytelling. Jason Fabok's Batman and the Penguin are sure to be an instant classic. So make a note and look for this set to go on pre-order by staying tuned to the official website and by signing up to get email notifications from Prime One Studio. May 6, 2021 will be a day indelibly etched into the hearts and souls of anime and manga fans all over the world. This is the day that we lost a great manga creator, Sensei Kentaro Miura. Miura Sensei created the wildly popular and incredibly sensational manga, Berserk. He was a beloved collaborator and personal friend of Prime One Studio. This warm bond of friendship created a solid trust between Miura Sensei and the skilled artists at Prime One Studio. For the past 5 years, Prime One Studio has been delighted in being able to bring his works to life in our medium, most recently seen in the Berserk exhibition here in Japan. Up next is a heartfelt retrospective of the many works inspired by Miura Sensei, narrated by none other than the impressive Japanese voice actor for Guts, Hiroaki Iwanaga. The film takes this unique opportunity to honor Miura Sensei's legacy and magnum opus, Berserk.プライムワンスタジオが手掛ける目を見張るコレクタブルスタチューの数々。2017年、プライムワンスタジオはスタチューのジャンル拡大に乗り出しました。創業より主軸だった海外キャラクターに加え、ジャパンコンテンツの立体化も本格的に開始したのです。さまざまな国内タイトルを手掛ける中、今日に至るまで最も長く、最も多くのアイテムを発表し続けているシリーズが誕生しました。そう、ベルセルクです。単なる立体表現を超え、キャラクターの実存化を目指したプライムワンスタジオのベルセルクシリーズ。原作者、三浦健太郎先生からも惜しみない協力と大きな期待をいただきました。今回はその数々のスタチューを改めて振り返るスペシャル企画です。それでは一緒に楽しみましょう。ダークファンタジーの傑作コミック「ベルセルク」はキャラクター、世界観ともに立体化の意欲をかきたてる作品です。キャラクターや作中のシーンを忠実に再現する当初のコンセプトはこの立体化の基本に沿ったものでした。しかしプロジェクトが開始するとすぐに方向転換を余儀なくされます。深い闇とまばゆい光が同居する世界観、主人公ガッツの狂気、情愛をスタチューに宿すためにはセオリーだけでは不十分だったのです。そしてたどり着いたコンセプトがキャラクターの内側に広がる世界の立体化、それぞれの精神を形にするという再現以上の表現を目指すことになりました。そうして完成したのがアルティメットプレミアムマスターラインガッツ黒い剣士。過剰なリアリティや違和感を覚えないファンが抱くガッツの共通項が見事に再現されています。体験ドラゴン殺しが生きるサイズ感もインパクト大。まさに鉄塊といえる巨大かつ重厚なイメージがそのまま伝わってきます。
この第一弾スタチューは大きな反響を呼び、シリーズの礎となりました。そして次に発表されたのが物語の一翼を担うグリフィスです。舞い散る白い羽と白銀の鎧、風になびく白い長い髪、劇中でも女性のように美しいと評される頭部の造形。第一弾ガッツとは対照的なコンセプトを意識し、荘厳な印象を放つアイテムです。ベルセルクといえば使徒とそれを束ねるゴッドハンドの存在は欠かせません。まずは不死者の異名を持ち、傭兵時代のガッツが出会った脅威の存在ゾッド。一振りで幾人もの兵士をなぎ倒し、人間を超越した力を使い、数々の戦場で姿を見せる伝説の男。人工毛を利用した毛皮の装備もよりリアルさをかきたてます。そしてそれ以上の迫力を持つゾッド、使徒形態。まさに若きガッツとグリフィスが相まみえた人知を超えた存在の姿。実はこのゾッド、当初のコンセプトでは翼が存在していました。最終的には暴れるゾッドを表現するためにカットされたのですが、もしこの巨大さに翼がついていたとすると、さらにすごいサイズとなっていたでしょうね。物語ではさらに驚異的な存在として畏怖される5人の天使が登場します。フェムとグリフィスが光の鷹から闇の翼に転生したゴッドハンド。食で生贄を捧げ手に入れた姿は、人を超え死とすらも超え、美しさすら兼ね備えた闇の天使といえるデザインです。スラン、塩ビという言葉がそのまま当てはまるような姿。蛇状の頭髪のような触手と生めかしい表情や身を包む羽。作中でも美しさにこだわりを持つ彼女の姿が見事に再現されています。ユービック、抽象的な表情と得意なデザイン、ディティールも細かく再現されています。コンラッド、肥大したような頭部、昆虫のような異形のディティールを持つ彼も、劇中の姿に実在感を備えて立体化されました。ボイド、天使長とされるゴッドハンドの長、皮を剥かれたような顔とむき出しになった脳が強烈な印象を与えます。グリフィス、ゴッドハンドへの復讐を誓い旅立ったガッツには、あの世の住人や人を超越した使徒との戦いの日々が待っていました。しかし憎悪に身を焦がしながら戦い続ける彼にも、やがて身を寄せ合う仲間ができるようになります。キャスカ、黄金時代編。ガッツが戦う最大の理由にして守るべきもの、キャスカ。あの凄惨な食以前の姿です。鷹の段が最も輝いていた時代、その一翼を担う凛々しさを再現しています。イシドロ、ガッツが旅の中で出会う少年。サラマンデルの探検や彼の得意技である投擲の石を組み合わせることで、よりイシドロらしい造形を楽しめます。シールケ、ガッツがさまざまな怪異に身を置く中で重要な出会いとなった見習い魔女の少女。幼くも知性を感じさせる表情、魔女のトレードマークのような杖と帽子、そして衣装も劇中から抜け出したかのようです。ドクロの騎士、ガッツの導き手にもなる謎に包まれた騎士。プライムワンスタジオでは2バージョンのスタチューを制作しました。おぼろげに揺らめくろうそくが立ち並ぶベースに佇む姿は存在感に満ち、立体としての迫力をダイレクトに伝えます。ドクロの騎士、牙。ドクロの騎士と馬の装具に施された細やかなディティール。勇ましく剣を構え、窮地で軽々と巨馬を狩るその姿。ベルセルクを象徴するような構成になっています。物語が進むにつれてガッツの傷は増え、それでもなお
この世ならざるものと対峙することができる力が必要になります。そこでガッツは痛みから解放される代償に体が蝕まれる強戦士の甲冑をまとうことになります。ガッツ、強戦士の甲冑。あらゆる人外の脅威をものともしない大々しい姿はまさにダークヒーローそのもの。強戦士の内なる獣を具現化していると言っても過言ではないでしょう。甲冑に刻み込まれたディティールは造形的な魅力が詰まっています。ガッツ、強戦士の甲冑、解放、怒り。ガッツが憤怒に身を染めることで甲冑は形状を変えていきます。ガッツ、強戦士の甲冑、解放では初期段階を再現しました。徐々に怒りに染まる様を背中の兜による盛り上がりが表現しています。一方のガッツ強戦士の甲冑、怒りは増大した怒りで形を変えた兜をかぶった姿です。ドクロ型の兜、ガッツの怒りを映した赤い瞳を持つ獣型の兜、そして魔法使いシール家の幽体が寄り添う獣型の兜でさまざまな状態を再現できます。昨年9月、三浦先生の訃報を超え開催された大ベルセルク展、三浦健太郎画業32年の奇跡。先生が描いてきた緻密かつ壮麗な原画の数々が展示され、多くのファンが会場を訪れました。ここまでに紹介してきたプライムワンスタジオの造形物も展示され、偉大な作品の歴史を造形で体験してもらうという大役の一端を担っています。大ベルセルク展の大阪会場では新しいアートピースを発表しました。キャラクターだけにとどまらないベルセルクの世界。先生の概念的なイラストから生まれたアイテムを紹介します。豊富なラインナップを誇るプライムワンスタジオのベルセルクシリーズ。多くのアイテムが4分の1スケールでリリースされる本シリーズ。しかし造形をより楽しんでいただくため、さらに大きい3分の1スケールで作られたアイテムもあります。第1弾のミュージアムマスターラインガッツ黒い剣士では、壮麗な立ち姿を高精細なディティール表現で作り上げました。今回は2つのバージョンで登場する新作、ミュージアムマスターラインガッツ強戦士の甲冑をご紹介します。
いかがでしたか？全世界のファンを驚かせる迫力に満ちた造形はこれからもとどまることはありません。プライムワンスタジオはきっと新しいアイテムを見せてくれることでしょう。2022 is a milestone year for Prime One Studio. This year, we celebrate our 10th year anniversary. And to herald this incredible achievement, Prime One Studio has a whole year of special events planned for you, our beloved fans, to express our appreciation for your support. To this end, our next installment of Next Level Showcase will skip the perfunctory 5th episode and instead will be called Next Level Showcase X. And you'll want to be there in the fall of 2022 just for the promise of special limited edition items alone. Be sure to stay tuned to all the Prime One Studio outlets for up-to-date news. There you have it. Prime One Studio sincerely hopes you enjoyed and were thoroughly entertained by our reveals, reviews, and film clips. Join me next time when I see you at the next showcase. Prime One Studios Next Level Showcase X.